No tšau! Jälle üks põnev auto. Hetkel siis istun siin Chevy Camaros ja see ei ole mitte mingisugune värske pill, aga siin on siin vahel on LS-i mootor. Vähe, ütleme siis uuem kui see kere. Ja see kombo töötab ülimalt hästi nagu. Et ma ei ole veel Dünosse jõudnud, sest klient soovis alguses seda autot mõõta. Aga siis mõtles, et kuna siin on ju nukvõlle vahetatud ja mootor ei ole päris stock, siis võiks üle vaadata seade ja vajadusel teha siis muutusi. Ja ma tean juba seda, et kui sa juba nukkasi vahetad, siis kindlasti on kütusesegu vaja reguleerida ja vaatame siis, mis jõudusid välja tuleb. Aga hetkel sõidan. Logisüsteem töötab. Selline on siis auto. Ameerika autod on selles, mis lahedad, nad tekitavad emotsiooni kõike, aga noh, mingit sõidurõõmu siin muidugi eriti pole, sest sa pead taga kulgema rahulikult, siis see hääl, selline vibra, siis võibolla seal teiste pilgud on ju, kõik see tekitab oma niisuguse feelingu, aga noh, et need vanad autod, need roolikarbid ja need elavad täitsa oma elu teebel, nii et pead kogu aeg olema siis valvel, et ta läheks sinna suunda, kus sa oled plaaninud, nii et aga ma kohe jõuan Dünosse ja siis juba vaatame, mis autonumbrid näitab ja mida teha tahab. Õli oli vähe, jah? Vähem ees. Õli normi ees me saaks korralikult koormata, et ega kui karteris õli ei ole hea lasta põhjagaasiga pikalt. Aga ma testisin praegu ära selle, et kas see summuti cut-out töötab või ei tööta. Tal on selline klapp, mis teeb siis põhjal sumsi lahti. Ja cirka 10 hobujõudu on selle summuti, vabasummuti ja siis vaikse summuti vahe, nii et hakkan siis oma tuuni tegema. Esimese asjana, mis ma märkasin, on kütussegu sõidab siukene 10 kõrge 11 algus, mis on ikka nagu väga rikas segu. Ja ma arvan, et kui selle juba paika saab, siis see auto ärkab ellu. Tegin kuuma testi ka, vaatsin, kas kõik töötab praegu nagu super luks ja seadistamine annab tulemust, nagu ma arvasin. No räägime nüüd tulemustest ka. Miks muidu siia tullakse? Mis ma nüüd oskan rääkida? See, et mõõtsin ära, siis nägite ka seda, et ma mõõtsin ära selle negatiivse tõmbe. Meil Düno võimaldab ära mõõta veere kao. Selleks oli natuke mingi 30-35 hobujõudu vist on siin umbes. Ja noh, ütleme 40 hobujõudu oli veere kadu. Ja see andis meile siis tulemuseks, et kui summuti klapid on lahti, on mootoris 421 hobujõudu, nagu siin on näha. 421 hobujõudu on siis maksimum. Kui ma panin summuti klapid kinni, oli 415. Me kaotasime seal umbes 10 newtonit ja mingisugune 4 hobujõudu, mis tegelikult ei ole seda väärt, et seda müra taluda, seda vibratsiooni, mis siin põhjal on. Ja reaalses on see teema, et noh, see vahe
on seal, kui te vaatate seda joont, eks ju, siin üleval, siis see vahe on siin üleval otsas, kus ta tahab natuke rohkem hingata, on nii väike, et see ei ole mingisugust vajadust seda summutit lahti teha seda klappi, sest et see müra ei kaalu üles või see kole hääl ei kaalu üles seda obujõu lisa. Ja nüüd läheme nüüd asja juurde, siis auto tuli meile. Alguses oli plaan, et mõõdame võimsust, aga jah, nagu ma rääksin teile, siis seal oli tehtud teatud muudatused selles mootoris ja ma vaatsin, aju näitas, et see on Cadillaci mootor üldse. Aga huvitav, ma ei tea miks, aga 2002 aasta mudel ja siis näitas meile 382 obujõudu mootorist ja kütussegu oli sellainen AFR järgi 10, 9, 11, 1, 11, 2. See tappis ta veidi ära, kui ma selle kütussegu paika ajasin ja natukene ka seal süüdet lisasin mõnda kohta, siis 40 obujõud oli nagu maast leitud, pluss siis mingisugune 50 newtonmeetrit ja seda kindlasti tunneb. Nüüd klappi kinni pannes jõudu eriti palju ära ei kadunud, nii et ma soovitan kindlasti kliendil, kui seda mingit erilist efekti ja naabrit ärritamist pole vaja teha, siis hoidku see klapp kinni ja auto on mõnus vaikne ja toodab üle 400 obujõu, mis on selle mootori kohta, ma arvan, et väga-väga okei. Ma ei tea küll, Tavõrka vitsut on selle ehitanud, selle komplekti kokku pannud, ma küll ei tea, mis kombo peaks täpselt tootma, aga seda põnevam on näiteks teada, et ennem kui ma selle avalikustan talle või ütlen palju, siis ma jõudu sain, tahaks teada, mida tema prognoosib ja siis võrdleks neid numbrid. Aga auto sai vägev, nii et sõidab hästi. Ilme ei ole küll selle auto vääriline, aga eks siis tuleb järgmist aastat oodata. Meil on siin nüüd ilus asfaltplats ja saame siin testida, et Lauri tuli appi, võtame auto vingist maha ja õite pea hakkab kindlasti ka lund sadama, nii et ega siin palju pole jäänud. Viimased hobiautot käivad ja kindlasti subscribe, like ja sharege meie siis videosi ja minge kindlasti kirjutage meile, kui teil on mõni küsimus täpsustamiseks vaja ja võibolla on teil endal midagi põnevat, mida vaja teha. Näiteks antud mootori puhul, seda mootorit kasutavad päris paljud driftimehed üle maailma ja tegelikult kasutatakse väga tihti ka seda originaalaju, nagu siin on ja keegi seda tavaliselt ei tuuni ega ei vaata, mida ta siis teeb, aga ma ütlen teile, maast leitud väikese tuunipuhastusega 50 newtonmeetrit ja 40 hobujõudu ei tee kellegile liiga, nii et olge tublid, näeme jälle. Väike proovisõit käib asja juurde alati. Mina alati vaatan, et kas viskab siia mingit muud jama ette. Kas logid on korras ja kas kütuse korreksioonid lambda alusel on seal paari protsendi sees kruisialas näiteks ja knokki midagi ei kuule ja aga praegu mulle siin sõites midagi erilist tagasidet ei saa, sellepärast et tee on vähe märg. Vaja sain rattad ringi, nii et siin ei ole midagi teha.